Bises gurinei olode ami je din mane Buddho dhormor jiyani mane hoi otoba din mane je gathagun hoi, se gathagun olode, gathaguno bepare ecche mui ei live-anot mui hiju hobar sem. Te jara jara live agon, tara judi hiju proshno thele, mane proshno guri paribak. Bises guri olode mui gathagun, je gathagun, jegon ami utsorgo gotte solat, hi, songho dan hoi, osto poriskar dan hoi, Buddho murti dan hoi, phul puja, mombatti, te agorbatti, nanan babotte guri ami pujo guri. Te asole ami hette pujo guri, te siyeni do ejo gome hobor no pei, aro olode pujo guri do pujo guri sei ottoani ami gome hobor no pei. Te senotte mui se gathaguno ottoani hoi dibatte, gathaguno ottoani hoi dibatte, aro olode hette ami pujo guri sei, siyani bangi di dibatte mui ecche live-ot agong. Ekkan aro live-ot ekko gatha mui iye gordong. Mui share gorong ekkan. Okay, share screen. Share, share, share. Iyan degor mone oi, ibe ekko blogottun, mui jibe blogot legong, se blogot age iyanottun, chakmagurublogspot.com. Te iye olode Changma legan de, te iyot Chrome-ot Changma lega support no gore parapang, te Changma lega dega no jatte. Iyan tumi page-anot, jiyan mui share gorong, siyan tumi degor na no degor hijeni. Te tumi iyot degor Buddha Puja stanzas in Pali and English. Te ami ei gathabu ei tumi hobor poni no pai jani. Ibe besibak ami, jokkone ami jiyan pai Buddha puja gotte solat, iyani ami hoi. Te ibe de olode Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Te iyot olode ibure ami pegodan ole choitto bondona hoi, no dege. Accha, thik age, mui iye, ekku mui zoom in guri dung, zoom in guri dinei do degiba parapang ikkini. Ikke dege na no dege hijeni, maybe ikke degor parapang je. Ikke degiba parapang ikkini. Iye tumi degor, iye, ami choitto bondona, choitto mane olode jibe ami pagoda hoi, nohole oi iyeguni, Burmese-un tara chedi hoi, te Pali-ni ole cheti, te chetittun tara chedi oye goi, te iye toto jadi hon Changma-une ami. Oi jadi hoi. Te ei chettibo bondona gotte solat iyot meaning-an agede na iyen, Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ. Bek chettunore mui, choittunore mui bondona gorongor. Sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ. Je bek jaganit, bek jaganit agede bek choittunore mui bondona gorongor. Je choittunot saririka dhatu, Bhogoban Buddhor sorir dhatu agon. Mahabodhi, aro olode Mahabodhire, Mahabodhire, Buddhor dhatunore, te aro Buddhor rup bekkunore mui bondona gorongor. Te iyani tumi monot ragiyo, ei gathagun Bhogoban Buddhore pujibatte, tare sroddha degebatte bego jeredi ekkan je Pali literature, Pali sahitto ekkan guri utte, ei se Pali sahitto sokkene ja je bhantegun elak, jara bahut educated bhante elak, jara sikkito bhante elak, jara sahitto, bhasha, 10-12an bhasha paridak. Jen Nalanda University lokkene je bhantegun professor tara nole jara iye chancellor elak, vice chancellor elak, tarattun 16-17 bhasha mane jana potto. Te jara enne Pali bhasha ei dhoronor gatha ligi jeyondoi, siguneyo hamakkai guri tara Pali bhasha paridak, Sanskrit bhasha paridak, Prakrit bhasha paridak, Apobhrongso bhasha paridak, se logore tara nijo bhashayo paridak. Te iyani Sri Lankat, besibak Sri Lankattun, taro India, taro Thailandot, Burmat iyani sidi pocche goi. Te ami ekkana guri mui aro iyot ekkana made dinedi, hoi dinedi mui ottoan hub bangi dung. Te ei ottoan olode vandami bondona gorongor, cetiyaṃ sabbaṃ bek cetiyanore, sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ bek jaganit agede bek choittonore mui bondona gorongor. Je choittonot saririka dhatu, sorir dhatu age Bhogoban Buddhor, Mahabodhi, Bodhi gaccho age, Buddho rupaṃ, aro Buddho rup, ei bekkanire mui bondona gorongor. Te iyen jodi tumi otto bangi do vandami mane bondona gorongor, cetiyaṃ mane choitto, sabbaṃ mane bekkani, sabbaṭṭhāne jene bek jagat, supatiṭṭhitaṃ gome dale agede, saririka mane hiyegan, dhatu mane dhatu, Mahabodhi mane Mahabodhi, Buddho rupaṃ Buddho rup, sakalaṃ mane bek, sada mane onjur ai, onjur, mui Buddho rup, sorir dhatu, Mahabodhi bekkunore bondona gorongor. Tai jodi Ingreji jodi hode oi, always I do worship every shrine, every bodily relic, every Bodhi tree, every Buddha image that may stand in any place. Te ei gathabo jokkene ho, tar mane ami monot sroddha jagene jage, Bhogoban Buddhore monot mane imagine gurine guri. Buddho rup henannin siyan etto important noi, begottun important olode nijo mono bidire Buddhore mane ekkan iye imagine gurinei ragana. Te iyot sette Mahabodhi bondona bo olode enanyen, Choitto bondona bot meaning an olode iyan. Te se poredi aro ami Bodhi bondona guri. Ei Bodhi bondona olode, yassa mule nisinno va sabbāri vijayaṃ akkhapatto sabbaññutaṃ sattha vande taṃ bodhipādapaṃ. Ei gathabo loi ami bodgaccho bondona guri. Jokkene Buddho Goya jo nole hono ekkan hiyongot jodi bodgaj ekko thele, Bhogoban Buddho je bodgaccho tole bodhi gyan lab gocche, se bodgacchor soron gurinei guri ami Bhogoban Buddhoyo ek sapta song ei bodhi gacchore thankful, mane dhonnobad janebatte, kritoggota janebatte 7 din song nahi te sok thebot no ucche gurinei guri bodhire, bodhigaccho mane ser oye. Thik ei sinottei Buddhistuni, bhanteuni siyan babine babi bodhigaccho puja guribatte ei gathabo baneyon. Te ei gathabor ortho olode enanye. Yassa mule nisinno va, yassa mane je, mule mane singorot, mane tole, nisinno va thene thei, sabbari vijayaṃ akka, ibe do sondhi oye. Sondhi mane dibe ro ek joda ona. Sabba ari sabbari. Yassa mane je gaccho tole bone boi. Sabba ari bek sotrugun. Ari mane sotru. Sotru mane olode nijo mono bidire je keles dhormoani age, siyen olode sotru. Mane onno manujo manuchor sotru siyen noi. Hiye bidire je keleso dhormo, je hajor bijor jedokkani okusol iyani age, pabo manosikota ho, okusol manosikota jage, siyenore hoide ari, mane sotru. Sabba ari vijayaṃ akka, bijoy akka mane gocche, bek sotrugun bijoy gocche. Patto sabbaññutaṃ, patto mane peye, sabbaññutaṃ satta. Sabbaññutaṃ, bek, sabba mane bekkani, aññutaṃ mane jani pacche, satta, ei sastrobo. Sastru mane olode teacher, master, mane mattuj mastor ekko te Bhogoban Buddho. Ei bek bodhi gyanani te lab gocche. Je gacchot, vande tang bodhipadang, se gajor, mane gajo tolan mui bondona gorongor. Te bekkanor meaning an olode je gaccho tole bone goi Gozen Buddho bek mono sutrugun joy guri pacche, bodhi gyanan lab gurinei goda pittimir bek dhormoan jani pacche, sei bodhi gacchore mui bondona gorongor. Te Ingrejine jodi hoi dicche oi enanin, seated at which beneath the teacher overcame all foes, attaining omniscience, that very Bodhi tree do I worship. Omniscience mane bekkani jani parana. Te ibe loi ami bodhi, Mahabodhi, mane bodhi gaccho bondona guri. Aro ek hotta age bod gaccho bondona guribar, siyan olode eni. Ime ete Mahabodhi lokanāthena pūjitaṃ, ahampi te namassāmi Bodhi Rāja namatthu te. Ei je tumi ei uguredi ekka ekka dag degor, siyeni mane olode ekkana dektani hoi pore. Ibe Mahabodhi no honi, Mahabodhi guri hoi pore. Te ibe do Lokanathena no honi, Lokanathena guri hoi pore. Ibe Pujitang no honi, Pujitang hoi pore. Te Pali bhasan pronunciation ore senanye gore. Hoda hoda iyot ami namassami no honi, namassami guri hoi pore. Te ibet Bodhi Raja no honi, Bodhi Raja guri hoi pore. Te senotte. Te iyanor meaning olode ime ete Mahabodhi, se danyen bek bod gacchun. Lokanathena pujita. Lokanatha, loka mane pittimi, natha mane pittimiyanore jibe bajai de. Te Bhogoban Buddhor sinini balokkani elo. Bhogoban Buddhore Tathagatan, Bhagava hon, Buddha hon, Lokanatha hon. Te sei Buddhore arekkan nang olo Lokanathena. Te ei Lokanathena pujitang mane Bhogoban Buddhor darai ei bek bod gacchun puja gora oye. Ahampi, muiyo, namassami, nomoskar dongor, mane bondona gorongor, Bodhi Raja namatthu de, sei mane begor gajor raja, Bodhi Rajare, mane bod gacchore mui bondona gorongor. Tiyen bekkan judi tui bangi ducche enanye guri, ei ime ete Mahabodhi Lokanathena pujitang, ei bek gacchunore je gajot Bhogoban Buddho bodhi gyan lab gocche, sei Bhogoban Buddhoyo sei bod gacchore puja gocche. Ahampi te namassami, muiyo sei Bodhi Raja, gajor moddhe bego raja Bodhi gacchore mui bondona gorongor. Ingrejine judi hocche enanin, these great trees of enlightenment honored by the Lord of the world, Buddha, I too honor you, O great Bodhi trees, the king of all trees. Te iyani meaning an olode siyan. Te ikkini ami phul puja guri, phul puja gotte solat ei gatha bo hoi. Vanna gandha gunopetang etang kusuma santating pujayami munindassa siripada saroruhe. Vanna gandha gunopetang etang kusuma santating. Oh, iyot ekka bul oye, iye pajena pujayami oporode. Iyot bul oye ekkana. Pujayami munindassa siripada saroruhe. Ei meaning an olode vanna mane dol dol, gandhe tumbaj tumbaj, gunopetang dol tumbaj, etang kusuma santating dol tumbaj ei phulundoi pujayami munindassa, Buddhore arekkan nang don elo muninde. Muni mane muni, inde mane muniunor raja. Haron muninde mane olode jiune munir raja, muniunottun muni, jibettun mane muni raja, muninde hoi Palindi. Te siripada saroruhe, te mane ei dol tumbaj phulundoi sei muni raja Bhogoban Buddhor thengo padat mui ei phulundoi puja gorongor. Te iyan ole enye meaning olode, Ingreji meaning enanye, this mass of flowers, fresh, fragrant and colorful, I offer at the sacred lotus-like feet of the noble sage. Sage mane muni hon. Te arekko hotta agede ole inni, pūjemi buddhaṃ kusumenanena puññena metena ca hotu mokkhaṃ pupphaṃ milāyati yathā idaṃ me kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Vināsabhāvaṃ. Te iyan pūjemi buddhaṃ kusumenanena, puja gorongor Buddhore ei phulundoi, puññena metena ca, ei puja gurinei guri je punyo ani mui peyung, ei punyor darai mor jeno mokkho, mokkha mane mukti lab oi, mane olode nirban lab ok. Pupphaṃ milāyati, phulun jenenyen gurinei mili jandoi, mane olode jenenyen guri, hi hobo, muri jandoi. Thik senenyen guri itha idaṃ me, thik senenyen guri ei mo hiyegano ekdin na ekdin boj oi jebo, ekdin na ekdin naj oi jebo. Te Ingrejine jodi hoi dong enanyen, I worship the Buddha with these flowers, may this virtue be helpful for my emancipation. Just as these flowers fade, our body will undergo decay. Te iyot ekkan ama Changmaunor ekkan misconcept agede, phul puja gorle nahi sehara dol oi, ei oi, sei oi, bej bej guri phul puja goronne. Ajole siyanotte ami phul puja no guri. Phul puja guride olode onitto bhabonan soron gurinei guri monot ekkan reality, bastobotan bujine buji ragebatte. Te senotte next time tumi jodi Bhogoban Buddhore phul puja gorode oi, hingot nejinei phul puja gorode oi, ju ju Buddho mui dol ong para, ei ong para, senenyen guri phul puja no goccho. Siyan olode tomar ekkan iye. Te hodar hodar aro manuchchune hoito sunibak, bhante unore hoito dibak, bhante, bhante, ei bhante enanyen hoye phul puja gorle dol oi, ei oi. Siyani olode, hi hobo, misinterpretation, mane ekkan bhul sigana siyani. Te phul puja se dhoronor no goron, phul puja goron olode phulun jenanne guri dol dol, dekke dol dol, hintu hakkon pore, hoyek ghonta pore, ekdin pore bek hi honde mili jandoi. Te senotte olode ami phul puja guri dei dol obatte noi, phul puja guri dei olode songsaror otoba ei life-or otoba ei hiyeganot, ami hiyeganotte ami biret ekkan mane hi hobo attachment ekkan age, ekkan hi hobo, hi hobo tiroj ekkan rage. Oh, igan mo hiyegan, mottun dol oi puribo, nanan babotte makeup guri, ei guri, sei guri. Te ami ei hiyegan emon gotte, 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 mane biret ekkan trishna ekkan jagei rageyoi. Te ei hiyeganot trishna jokke jage, manje jokkene ei hiyeganore gobi dibak, manje jokke ei hiyeganore dol nei hobak, manje jokke handangor hobak, nak sepla hobak, na ole hala suk suk hobak, ami hi hobo, offense feel guri, ami rag oyodi. Te senotte olode Bhogoban Buddhore ami phul puja guri di, ei hiyegan phulun tulona gurinei guri, ei hiyeganor mane sottoan bujilona. Te senotte next time phul puja gotte solak monot rageyo, phul ami puja guri di, onitto bhabonan soron gurinei guri. Hiye dol obatte noi. Te obossoi hiye manuj hene dol on se hoidene mui arak dine mui em, ukko dol ukko sutro age. Se sutrobot olode, sutrobo nang olode iya, Subha Sutra, Subha Manava Sutra. Mui se sutrobot 14an proshno gore. Sei sutro mui arek dine enei bekkunore mui siyot bujei dibar sem Changma hodani. Siyot mane ekko manje pijor gorede, oi manje hette dol on, dol hette on, dol neye hette on, gorib jonmo hette on, majon hene on, ayu badi, ayu lamba hette on, se dhoronor guri te mone gorode Issore bekkani gore. Ei Issorbo onnai gocche, Bhogoban Buddho dijone te nalis gore goi de. Se Brahmonyo pobo mane iye Bhogoban Buddho, mane Bhogoban Buddho noi, Issore bari onnai gocche. Henenyen guri hi hi jonore dol dol banai, hi hi jonore dol neye banai, hi hi jonore majon banai, hi hi jonore gorib banai. Ei dhoronor guri mane iye gocche goi Buddho idu. Ta Bhogoban Buddho sokke siyot bujei dede, o Subho, senenyen noi. Senenyen noi. Ama kormor darai, ama mon manosikor darai, ama mane hame sojjai bekkani oi. Se hoidene mui arek dine enei bujei dibar sem. Ecche topic olode Ami je phul puja, mombatti puja guri, hette guri, palindi ami je gathaun hoi, se gathaunor orthoani hi hi age, siyani buji dibatte. Te iyan phul pujar agede jani parilong ikkini. Ikkini ami mombatti puja guri. Te mombatti puja gotte solat ami ei gathabo hoi. Te hiye ami mone guri mombatti puja gorana mane olode gyani guni oi, ei oi, sei oi. Siyan obosse ami sigon takke ami no bujidong, ama ma bappune ami amare sanye guri hoda. Te se onusare ami ekkan motivation peinei pei, at least ami Buddho idu puja gocchi, siyan obosse punyo obo. Hintu ami dangor ode ode iyani amattun janana usit ami hittei ei phul puja, mombatti puja hittei guri, gathaun jokke hobong se gathaunor ottoani hi amattun janana poribo. Okay, so ami ekka iye mari se aro. Ghana sarappa dittena dipena tamadangsina tiloka dipang sambuddhang pujayami tamonudang. Ghana sarappa dittena, gono andaran, gono andaran, dipena tamadangsina, gono andaran jenanyen guri ei batti loi dongso gore. Tiloka dipang sambuddhang, sei batti mane tin jogodor batti olode ama Gozen Buddho. Ei se Gozen Buddhore mui ei batti loi mui puja gorongor. Te mane enanye otto olode enye ghana mane gono sarappa dittene. Ei mane potpotte por loi, potpotte porane jenanyen guri andaran naj gore. Ei tin jogodor batti olode ama Gozen Buddho. Mui sei Gozen Buddhore puja gorongor tamanudang. Tai iyot meaning an ekkare hoi dong mui. With lights brightly shining, abolishing this gloom, I worship the enlightened one, the light of the three worlds, who dispels the darkness of ignorance. Ta iyot tiloka, tiloka mane loka mule hoi dong, loka mane ekkan jogot, otoba pittimi, otoba ami hoi pari siyanore bhumi, bhumi mane oi Ingreji ami plains hoi, plains. Oi ami oidi 31 loka bhumi hoidi, ei sei bhumi. 31 existence hoi, nole 31 existence of beings, nole 31 planes hoi ami. Te tin jogot mane hare hoye? Tin jogot mane hoide olode ei je kamo lok, rupo lok, arupo lok. 31 loko bhumi ei iyani loi bhag bhag oye. Henanye 31 loko bhumi moddhe olode kamo lok agede ole 11 an. Ei 11 anor moddhe olode sowan sorgo lok, ekkan ole manusso lok, aro bad bagi seran olode opai hoi ami, nole ugun norok hoi. Te mane olode ei je emano hul, peredo hul, osur hul, aro niroy hul. Iyani opayot pore. Tar pore manusso hul pachan, tar aro se sowan sorgo olode, iye, sowan sorgo loi aro 11 an. Ei sowan sorgo, manusso hul, sowan, wait, na, na, mane olode sowan sorgo lok, ekkan manusso lok, seran opai bhumi. Ei 11 annore kama lok hoi. Te Bhogoban Buddho ei kama lok ekkubare pode pode bekkani hobor pai. Senotte Bhogoban Buddhore ami loka vidu ami hoi. Ui ta Buddhor noi gunanor moddhe ekkan agede olode loka vidu. Te siyot ekkan age. Te rupa lok, rupa lok olode ei je 16 an je Brahmo lok age. Te 16 an Brahmo logore rupa lok hoi. Te rupa logot jara nahi oi seri babotte dhyan lab guri paron, tara sidu jonmandoi. Te aro jara bej bej guri punyo goron manusso logot, manusso logot jara jonmandoi. Ta arupa lok mane olode jara ser babotte orupo dhyan somadhi thei paron, motte solat uggo manje judi poille orupo dhyanan pele, te first mane poille orupo serano moddhe poille ano jonmai oi. Ar judi sibe judi ditiyo dhyanan pele, orupo dhyanan, te ditiyo iye orup Brahmo lokkano jonmai oi. Titiyo dhyanan judi pele, titiyo Brahmolokkanot jonmano. Sotutto seran, mane sero dhyanan judi pele orup dhyan sokke bego ugure jonmai oi. Te hiye hiye iyot orup logor moddhe ekkan agede olode jiyani nahi ek dokken mane opayo bhumi dokken, hette olode sidu tui just jonmebe goi di kolpo, kolpo, kolpantor te pai. Te Bhogoban ukko jokke nahi ukko bodhisotto obo, bodhisotto hono din ei orupo logot no jonmai, haron sidu jonmele goi tar parami punno guribar ju no pai. Te ekmatro jonmaide bises gurinei olode monujjo hulot jonmai, eman hulot jonmai, norogot jonmai, maje moddhe preto hulodo jonmeye, te aro do rupo Brahmo logot, mane jiyot nahi bej guri ayu lamba nei, seyot jonmeye bodhisotto. Te senotte ei orupo jiyot no jonmai te. Te bodhisotto jokkene Buddho borani parami punno gocche, sokkene te oi je somoy somoy te mitte dristi jonmeye, somoy somoy te mane kusol kormo bicche jiguri jonmeye, se dhoronor. Te ami se poidin ami porediyo hoda hobong. Te ikkine ei iyani ei tin, mane tin jogodo, tin loka, tin jogodo poidine mui tomare hoi dilung. Te ikkine ami iye, hi honne, iye puja gori. Agorbatti puja gori. Ta agorbatti puja gotte solat ami ei gathabo hoi. Henanni guri, "Gandha sambhara yuttena dhupenahang sugandhina pujaye pujaniyantang puja bhajana muttamang." Gandha mane thumbaj, sambhara yuttena, bojoman thumbaj bola, dhupena, dhupenahang sugandhina, bojoman thumbaj bola, ei agorbatti loi, ei sugondiyan loi puja gorongor. Pujaniyantang, puja bhajana muttamang, sei uttom pujoniyo, mane pujibar sei Buddhore mui ei thumbajchan doi puja gorongor. Mane agorbatti oi pare, nohole je hono ekkan thumbaj jatiyo oi pare. Iyani bujana. Te ami Ingrejindi jodi hocche den guri age, Changma hodana bekkano jodi no bujode, jara jara Ingreji bujon, iyan tumi buji pariba. Iyan olode enanyen, "With perfumed incense from fragrant substances, I worship the exalted one, worthy of worship, who dispels the darkness of ignorance." Te ende moho, iye, ei fragrance, mane, iyegan, agorbatti bondona siyan. Te arekkan iyegan agede enanyen, "Sugandhi kaya vadanang ananta gunagandhina sugandhinahang gandhena pujayami tathagatang." Ibe otto je agorbatti puja gotte solat ibe hon. Sugandhi kaya vadanang, mane olode thumbaj muo hodaloi, ananta gunagandhina, aro olode nanan babotte gun bolaloi, mane silo gunnoi, sugandhinahang gandhena, ei thumbajchan doi mui Tothagot Buddhore puja gorongor. Ingrejindi hole eni, "Fragrance of voice and form", mane iyot ekkan tara upoma gocchon, iyan simile, de hoda hoda muano, muo hodani thumbaj gurinei tumi jele mide hodaloi, mane mide hodaloi, mide mide thumbajjoi ei gun bola silundoi mui Tothagot Bhogoban Buddhore puja gorongor. Te ei je sugondi thumbaj mane olode ami ekkan guri debade henanyen, Buddhore puja gorana mane ei mombatti puja gotte sola progga loi, progga jagebatte Bhogoban Buddhore ami mombatti puja gori. Te ei thumbaj agorbatti puja goron mane nijo gunani jagebatte, nijo gunanire resemble guribatte, nijo gun mane hi? Silo gun. Oi tumi mane hiyegan tomar mane oi je hiye songbor, hoda songbor, aro mono songbor. Hiye songbor mane agede ami hoye, hiye songbor mane tin babotte pabo ham no gorana, prani hotta, sur, bebisar no gurinei. Pranigunore moitri gorana, hoj pana. Te sur no gurinei dan dokkina gorana, dan dokkina hare gorana? Gorib manjore, nada manjore, mane iye jara jara lage, jiyen lage, nole gorib hiyongot, nole ekko bhantere jibe dhorom prochar guribar sa, nole ekko je bhantebo somajore iye mane iye gore, somaj seba gore, somaj seba gorte tar hiju fund lagodon, tenga poije lagodon, tar hiju resource lagodon, se somoyot tumi iye dan dokkina gorana. Te Arekkan olode hi, bebisa no gorana. Bebisa no gorana mane hi na, nege muge ekkan mane hi hobo, hojpana loi thana, nege mugore tara cheating no gora. Bana nege muge hoda noi, ikke judi manuchchune relationship agon, boyfriend, girlfriend agon, tarare tumi cheating no gurinei, mane honestly, loyal gurinei se relationship mane ragana. Bana boyfriend, girlfriend noi, somajje somajje theleyo, best friend te pare, good friend te pare, somajor circle-ot judi jokke theba, somajoreo, somajjereyo mane cheating no gorana, tarare no thogana. Siyan olode ekkan mane hiyeganor, hiye songjom hoi. Te hoda songjom olode muan gome dale ona, mu mide ona, oi ekkan Mongol Sutrot agede olode subhasita ya vacha. Muendi hode mide hoda loi mide mu bele oi parana bele mongol oi. Monano mide, muano mide. Hintu ekkan monot ragiyo, muan mide monan tide ole no obo. Hiju manuj agonne muan ekkore mide, hintu monan tide, senyen noi. Muano mide, monano mide oi pore bude. Te sokkene amar iyegan. Te siyot olode mijo hoda no hona, sotto hoda hona. Jaji majje, jogor majje, raga taga hoda no hone, mu mide ona. Te olode bagabagi hoda no hone, pijumme hoda no hone, reja reje hoda no hone, je hodaloi manuchunor moitri jagibo, hojpana jagibo, somajje obak, se dhoronor hoda hona. Samphappalapa mane olode je hodaloi otto nei, otto sara, mane otto neye hoda no hone, otto bola hoda hona. Siyan olode mu sonjom hoi, hoda sonjom. Mono sonjom olode monot honodin luppan no jagana. Lup mane hi? Ekkubare manjore tottun hiju sedam age, tui hiju manjore dibar iye age, ekku manjore tui degotte adamot tho, nohole ekkan iyet tho, tara hiju help lager, nohole osuk oi manje, gorib manje hiju ekkan tara blanket nei, se jagat tottun tui hobor pai tor ekkan samotto age, hintu tui no docche oi, lubo chetona jagene no docche oi, siyan tor ekkan lup. Te ei senotte iye, mane iye hi hobo, iye, lup no onei, iye, mane hi hobo, dani thegi oi parana. Ar ekkan olode abyapade, rag no gurinei. Ragi no ona, moitriban ona. Ar ekkan olode hi, miccha dristi, monanot miccha dristi no ragenei, somyok dristi ona. Somyok dristi mane olode suturajjo somporke tor ekkan janani tha puribo, te aro olode dhormo odhormo jana tha puribo, te aro olode gom baledi obaledi siyane jana tha puribo, siyan mane gom ekkan dristi, siyan common sense, conscience hoi paroj, se dhoronor hiju tha puribo. Ami poredi ebong suturajjo sotto bepare hoda hobatte, te iyan ikko mui bangi dilung. Te ikke ami arekkan agede pani puja guri, Bhogoban Buddhore pani puja gotte solat, paniyo pani puja gotte solat ami ei gatha bo hoi. Ei gatha bo olode, "Adhivasetu no bhante paniyang parikappitang anukampang upadaya paṭiggaṇhātumuttamang." Mane olode iyan, ei paniyo pujagan Bhantere ok, Buddhore ok, hode solat ei gatha bo ami hoi pari. Iyan meaning an olode, "Adhivasetu no bhante," ju ju Bhante, ju ju Bhante, adhivasetu. Ju ju Bhante, ei paniyan gujilo, more onukampa gurinei, moitri gurinei guri, doye guri ei paniyoan ekkana gujilo. Uju uju Changma hoda, ekka palindi hondi ai de. And the, "O Venerable Sir," nole "The Blessed One, may this water be kindly accepted by you out of great compassion on us." Te mane iyan simple meaning an, ju ju Bhante, amare doye gurinei guri paniyan ekkana, paniyan ekkana gujilo. Iyan ekkan bari, mane ekkan hi hobo, na, bodro gurinei. Te iyan iye, ahar puja, ahar puja gotte solede same to same. Uban do ju ju Bhante, amare doye gurinei guri ei haddoan ekkana gujilo. Te iyan olode siyan. Te, so, tar ekkan hi age? Iyot medicine ami aro bhesajjo puja guri, mane olode daru dhormo puja gorana. Te iyot olode Buddhore puja gotte sele ami iyan hoi, "Adhivasitno bhante bhesajjang parikkappitang anukampang upadaya paṭiggaṇhātumuttamang." Ju ju bhante amare doye gurinei guri ei daruan ekkana gujilo. Iyan mane hone hoi gujilon ni ai. Te iyan bodhi puja arekkana age, yo sannisinno vare bodhi mule, iyan do ami bange parapang mile. Te ekkana aro mui jiyan age siyan bangi dong aro. Yo sannisinno vare bodhi mule marang sasenang sujitang jinitvā sambodhimāgaccha anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Yo sannisinno vare bodhi mule. Je gacchut tole boniboi uttom bodhi gyanan lab gocche. Marang sasenang, sena somotto marore joy gocche. Sambodhim agaccha anantañāṇo, mane thum no oye ononto gyan, gyano sombodhiyan lab gocche. Lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Sei bego pittimir bego uttom purush, Mahapurush Buddhore mui bondona gorongor. Aṭṭhaṅgiko ariyapathajanānaṃ, mane olode attoan, attoan hotta bola sei arjo podot, mokkhappabesang, arjo podot adinei mokkhappabesaya, mane mokkho, mokkho nirbanore mokkho hon, sei mokkho nole nirbanan pebatte uju chemaggo, je pottan bari uju, uju uju benga tera nei. Dhammo ayaṃ, sei dhormoanore, santikaro paṇītaṃ, mide dhormoanore mui, je mide dhormoan nirbanot nejai, sei dhormoanore mui bondona gorongor. Mane atto hotta bola gom, aṭṭhaṅgik mane aṭṭha mane atto, ongo mane ongo hotta ai. Ariyapatha mane arjo pottan. Janānaṃ, te atto hotta bola sei arjo pottanot, je pottane ba je pottan bari uju, je pottanot adile nirbanot jene dugottun mukti oi pare, sei dhormoan lagot pebatte, sei dhormoanore mui mide dhormoanore mane bondona gorongor, paṇīto mane mide. Santikaro mane santi anede ei dhormoan. Te arekkan olode iyan sangho visuddho. Iyan poille olode Buddhore bondona gorana, se porede dhormore bondona gorana, se porede aro songhore gunani babinei bondona gorana gatha un. Te enanyen, sangho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehinekhehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sangho visuddho, sei bisuddho songhore, varadakkhiṇeyyo, dokkina debar ekkan gom, mane bisuddho songho, santindriyo, indriyo songbor, indriyo mane hare hoi, cakkhu, sota, ghana, jihva, kaya, mana. Mane ole sowan indriyo age, sok, han, nak, hiye, sok, han, nak, jil, jilan, hiyegan, monan. Mane sowan hiye, sowan indriyo, ei sowan indriyo songjom ragana age, sette tara santindriyo songho, mane olode indriyo songbor guri rage. Sabba malappahino, bek mono hajor bijorani, mane hi hobo, hoi nejeye. Te gunehinekhehi samiddhipatto, nanan babotte gun bola silloi tara somadhi prapto oyon. Anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, sei mane pon poriskar mane se hajor neye sei songhore mui bondona gorongor. Ei songho mane honna? Bhogoban Buddho somotto, Ogro Srabok dijon somotto, Mohasrabok ajijon somotto, se porede jidukkun orohot elak, otidot elak, onagotot mane bobissotot obak, bottomanot agon bek songho unore. Senotte olode songho sob somoi bisuddho, songhot honodin hajor nei. Te ei songhoan olode hodar hoda, ei bhikkhu songho bidire, bhikkhuni songho bidire judi hoisonukko iye, hi honne, iye theleyo, dussil bhante theleyo, tarare, tar somotto, mane silban, dussilban jidukkun ho, tarayo je songhore tumi dan di pare, je biret punyo oi, nijo guri punyo gorana. Iccheva macchante namassaneyang namassamano ratanattayang yang punyabhisandang vipulang alattang tassanubhavena hatantarayo. Te iyan ekkan olo odhisthan gorana. Iccheva macchante namassaneyang. Mane olo jedokkani, sei tirotonore mui bondona janangor. Punyabhisandang, tirotonore bondona gurinei mui balokkani punyo lab gocchong. Ei punyor darai mor jedokkani ontorai, jedokkani apod bipod pi age, bekkani hade jokkoi. Iyan olode odhisthan. Te mui ekkan aro Ingrejindi madi dung. Seated serene at the sacred Bodhi's root, having conquered Mara and his serried host, attained to Sambodhi with wisdom that is infinite, highest in the universe, that Bodhi I revere. Eight factored noble path for people everywhere, for those seeking freedom, the way that is straight. This Dhamma fine and subtle, making for peace, leading out of dukkha, that Dhamma I revere. Right worthy of gifts is the Sangha, purified with pacified senses, all mental stains removed, one quality alone with which all powers won, gone beyond desire, that Sangha I revere. Thus indeed the highest, which is the triple gem, should be venerated as revered by me, and then by the power of this vast amount of merit, very beneficial, may danger be destroyed. Te iyani meaning an olode iyan. Te bego last-e hi age? Songho danan, songho dano iyan meaning an olode, songho dano tumi monot ragiyo. Ar ei songho danan ami hono ekkan pujo tujo gotte solat, ei songho dano gattan ami hoi. Te hi hone hoi tumi dan dor ikkine tumi buji pariba bek. Imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema saṅgho yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Ei gatabo hone hoi ami bhikkhu songhore, bhikkhu bhikkhuni songho, mane songhore ami dan di. Hoi ekkan aro bole yo sangha dan ona usit, mui jare fis gurim. Imaṃ bhikkhaṃ, ei bhikkhan, mane ei haddoani saparikkhāraṃ nanan babotte, mane porikkara, porikkar mane daniyo bostu. Ei bhikkhan nanan babotte daniyo bostu, bostuani somotto onuttor tulona guri no pacche gom baledi bhikkhu songhor uddeccho gurinei guri ei danan mui dungor, puja gorongor. Songho tara sugottei ei daniyo bostuani, ei bhikkani mane guji lodok. Te iyan olode, ottoan olode iyan. Te these alms and requisites we donate and offer to the excellent Sangha. May the Sangha consume as they pleased. Songho danor meaning an iyan. Te osto poriskar meaning an olode iyan. Imaṃ aṭṭhaparikkāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema saṅgho yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Iyan je uban loi same to same. These eight requisites we donate and offer to the excellent Sangha. May the Sangha consume as they please. Mane olode iyan hi? Ei osto poriskar, mane attoan daniyo bostuani onuttorong, mane bari gom baledi bhikkhu songhore uddeccho gurinei guri dan dir, pujo gurir, songho tara huji mone iyan larodok, mane guji lodok. Attoan requisite, hon hano suni agon, attoan requisite judi tara judi hobor panne oi, tumi comment gurinei guri ekkana janeyo. Ar judi hobor no pele oi, pijor guri pariba, osto poriskarani hi hobor no pei, ekkana hoi de guri hoi dile mui tomare bangi dim. Ar judi jara jara pijor mane hobor pan, comment gurinei guri jara sadon, tara uddeccho guri tara ye hobor padok, tumi iyot comment di pariba. Te iyani oi Kothin Sibor dano oktot ami ibe iye guri, Kothin Sibor dano enyen, imaṃ kaṭhina cīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhu saṅghassa dānaṃ kaṭhinaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ Mane olode iyan enanyen iye kothin chibor di babotte age, ekkan dup habor, jiyan rong gurinei kothin chibor banan oi, arekkan ready made kothin chibor. Ready made kothin chiboran puja gotto solat ei gatha bo honi hoi puja goron. Ei kothin chiboran onuttor bhikkhu songhore dan dir. Ei kothinan tara milinei mili kothin gottok. Iyan tumi ei siyanoi tumi mane palendi meaning an iyan. Te dup haboran gotte solat puja gotte ami iyan hoi, imang kathina dussang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema kathinang attaritung. Ei kathina haboran onuttor bhikkhu songhore, anuttarang mane olode tulona guri no pacche, baledi bhikkhu songhore dan dir. Anuttar mane tulona guri no pacche, otuloniyo, mane hono haroloi mane tulona guri no pacche bhikkhu songho, te igunore ami dan dir. Te, this kathina cloth we offer to the Sangha order, they may lay it out. Te iyani kapparukkang, jen ami kothin chibor dan gotte arokka ami ei gatha bo loi ami hi honne, gatha bo loi ami iye guri, ei gatha bo ami hoi, aro hi age nahi? Oh, te ei gatha bo kapparukkang, kolpoturu gaccho puja gotto solat ami ei gatha bo hone hoi puja guri. Iye olode iyen, imang kapparukkang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema pujema. Idang me punyang sabba labhang patilabhaya samvattatu nibbanassa paccayo hotu. Imang kapparukkang, ei kolpoturu gaccho onuttor bhikkhu songhore dan dir, pujo gurir. Ei punyor phole bek sombol, soy sompotti ani amar lab ok aro nirbanotte hetu ok. Kolpoturu olode ekko mane ekkan mane mythical ekko tree, mythical ekko gaj, jibe nahi sorgot bele age. Te sorgo debota ani jara jara sorgot jonman oi, se sorgo debota ani bele hiju lagile ei gaccho prottek sorgot nahi bele ekko kapparukko ekko thai, kolpoturu gaj thai. Te sidu tara jibe jiyan icche goron tara siyot nahi pan, magine nahi pan. Senette sei kolpoturu gaccho uddeccho gurinei guri ami ba resemble gurinei guri ami iyot kothin chibor danot puja guri. Te iyan meaning olode nahi iyen, we offer this resembled kapparukka as well as a tree that fulfills all wishes. Iyan ekkan iye boli, to the excellent Sangha order. By this meritorious deed, may my all wishes be fulfilled too. May this merit be cause to attain Nibbana. Ei kolpoturu gaccho ei dhoronor guri ami pujo guri. Buddha statue, te Buddho murti puja gotte solat ami ei guri. Tar ekkan manuchchune monot ragana usit, ikkine arekkan fashion oi jeyegoi. Hono ekkan gurile osto poriskar dan, Buddho murti dan, iye, songho dan, nanan babotte ekko package ekko banan. Ikke je, ikke mane ekkan system oi jeyegoi. Iyan asole sikken noi. Jokkene jiyot judi uggoro Buddho murti lage, tui siyot din mane Buddho murti dan hette dibi. Iyen package banene bane tara ekko ei dhoronor ekkan, mane ekkan fashion baneyon, ekkan fancy iye baneyon, siyani gom noi. Te amar tumi manuj jara jara songho dan goro ar san, tumi songho dan goro, Buddho murti osto poriskar dan goro, mane songho dan, ei je Buddho murti dan de guri siyan hono ekkan mane compulsory, mandatory noi. Te tumi mone goro, tumi, tomattun mone hotte songho dan dinedi toma gedi hudum muri jeye, gedi hudum monere songho mane punyo hudum gorona. Te tumi simply tumi bhante unore iye guriba. Judi uggo bhikkhu songho judi pajjon obode, ekjon oyo songhore te resemble mane represent guri pare. Paj songho mane ei noi je pajjon hamakkai lagebo siyan noi. Toma hiyongot judi dijon bhante thaleyo, dijonore dagine tumi songho dan guriba. Siyan olo toma monano uguri mane depend guribo de. Toma monanot judi tumi biret ekkan dangor ekkan sroddha jagei na jai, tumi judi babi pare de oi, ami Buddho somutto, Buddho loge elakke Sariputto Bhante, Moggollan Bhante, ei Ogro Srabok somutto, tarpor se poredi Mahakashyap Bhante, Kashyap Bhante, Ananda Bhante, Anuruddha Bhante, jidukkun Mahasrabok Bhante ajijon elak, siguno somutto se poredi jidukkun orohot oyon, bek songho unore iyot tumi include guriba, mane tarare iyot boreba. Se toma monano uguri toma siyen depend guribo de, haron dan dena olode ekkan juddo, mono bidire juddo oi. Hottoman dim, hi dim, hi hi dim, nanan babotte proshno jagegoi. Ei sokkene tumi se bek proshno ani loi tomattun joy gora pore dan dibar agendi. Tumi ekkanare babi so, je hono ekkan jinis dan dibar agede, tenga poije ho, manjore dibar agede, toma ji pojire ho, gede hudummore dan di, mane tenga poije dibar agede, tumi monan ekkan mane juddo sele, dim na no dim, dim na no dim, udu dileyo dim na no dim, mana dileyo dim na no dim. Poredi jokke decision loba sokkete dan dibo de. Te sinani gurinei. Te esenotte Buddho statue mane Buddho murti dan dena mane olode, hoda hoda toma adamot iye hon ekkan gorot Buddho murti nei, toma sigon ekko madi loi Buddho murti baneye age, tumi jodi ekkan koruna jagede oi, moitri jagede oi, tarattun tumi pujo gurinei pholona pholona tomar hi ekko Buddho murti lagibo, te tumi sigunore Buddho murti uju uju dan dibe pariba, se songho dan di puribo, ei puribo, se puribo noi. Tumi jodi hono ekkan gorot Buddho murti dan di paro udi oi, je gorot Buddho murti no, to Buddho murti pebar seleyo tarar ekkan se sujokkan, se gorot tumi jodi Buddho murti dan dine, tara jodi se Buddho murtire puja gurinei din mane jodi tara punyo goronne oi, monot sroddha jaganne oi, siyanot do tumi ekkan bagidar oba. Te ei Buddho murti danor, iye, meaning an olode sinanyen, ei Buddho bimba, mane ei Buddho protiruppo, sabbehi deva manussahi, bek debo manuyor hitattaya, bali dette, pujanattaya, puja guribatte, imasing vihare, ei hiyongot, nohole gorot judi gorode oi, sokkene gehe hoi paregoi. Patiṭṭhāpemi, bojangor ei, mui ekkana bekkan mui hoi didong. Imaṃ Buddha bimbaṃ sabbehi deva manusse hitattaya pujanattaya imasmiṃ vihare gehe patiṭṭhāpemi idaṃ puññaṃ, idaṃ me puññaṃ hoi puro de, ekka mistake oye, ekka sa puribo. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu paccayo nibbānassa paccayo hotu. Jode imaṃ Buddha bimbaṃ, ei Buddho murtibo bek debo manuyor bali ditte pujo guribatte ei hiyongot nohole gorot bojangor ei punyor phole onagote mane olode bobissodot jeno bodhi gyanan lab guri parong para, nirbanot hetu oi para. This Buddha statue we are establishing in this vihara house for the vast benefit and veneration of all humankind and deities. May this merit be a cause for attaining enlightenment and nibbana. Te tumi ekkani bujila bel, ei iyegani loi. Te Buddho murti hette dan don. Te senotte ibar tumi monot ragiyo, hiju ekkan songho dan goro bole tomar je package-o lagibo, je ekkan fashion oi jebo tumi siyan sidu noi. Te tumi just songho dan goro, je hono ekkan songho dan mane je tumi siyong habile songho dan noi. Songho dan goda pachan pachan jinis lage se dhoronor ye hissu noi. Just tomar lagede bhante unore siyong habana, nohole uggo bhantere ok, dibe bhantere ok, tinno bhantere ok tumi songho dan guri pariba. Request. Te ikkena iye guri dong bel, mui ikkena mui question-ot em bel, manuchchune judi hono hona question gotton, te se question onusare mui ikkena iye guri dim. Te ekjone comment gocche, "Bhante tor dhormo hodani hub gom ar aram pelung, hintu Bhante tor dega jodo aro bej dol olun. Request tor live video bo show gor, sadhu sadhu." Na, muyot to digebatte noi, just tomare amare jekkan gyanan share guribatte. Te degana nottun bej important olode tumi suni suni monot ragana olode important. Te senottei mui asa gorong, mui senottei mane live seni ye noi ejo mui. Te judi hono ekkan iye guribar ole manjore judi hono ekkan discussion tole sokke hoito ei parong mui. Te ikke olode mui sangotte olode just ami nitto je gatha une ami pujo tuja guri, se gatha une otto mane tomare bangi dibatte. Karon ami hi guri amattun age sene jana poribo. Mane no janenei jani golde siddur punyo noi, janenei jani jokke guriba, aro bej bej guri punyo peba, punyo obo. Te iyani bekkunottun amade jana usit. Ami asole hiju ekkan songho dan gotte, hono ekkan dhormiyo ham gotte, ami hi guri, hette guri, siyani janenei jani golle nahi bej bej guri punyo oi. Te judi ikke tomar hiju ekkan proshno judi thele, comment guri pariba jara jara suni agon. Iyot 12 jon degongor, that's enough. Mane jara jara iye agon, tara iyot comment di paribak. 1:55 minute olo. Te hono jone jodi proshno guribat thele tumi iyot comment goro. Te tomaro siyen ekkan janoni, jani pariba, aro jara jara se proshno anotte jara jara mane hobor no pan tarayo janibak, sokkene bekkunor mane mongol obo. Je proshno gocche taro mongol obo, manje jara gocchon taro mongol obo. Tumi monot ragiyo, Buddho dhormoan prochar oide pogodangode jotto proshno guriba, proshnone jotto uttor di paribo. Tumi honodin mone no goccho je bhante unore proshno guri no pare, nole Buddho dhormo proshno guriba sen allow nei, sikken noi. Jotto proshno guriba totto tumi jani pariba, totto tumi mane tomatte gom obo. Te enette je hono bhantere, jemba mohanayok mane buro bhante oleyo, gabur bhante oleyo, jemba bhante jat, mohathero, stobir bhante ole tumi ettun ekkan da ekkonottun ekkan sroddha chitte hono ekkan proshno guribatte tale janibar ole, siyen olode mane Buddhist unor ekkan lokkon. Te siyan hiju proshno gottele, tumi pije guri pariba. Jodi siyan proshno no thele, mui live off jemmoi. Te ecche mui jiddur parong mui try, mane chesta gocchong. Ei ami nitto je bondona guri, te gathaun, phul batti, mombatti, agorbatti, songho dan, osto poriskar dan jeni guri, siyani buji dibar selung. Te mui ekka mui proshno gocchonge, osto poriskar, otto poriskar dan hare hoi, ekkana osto poriskar attoman jinis hi hi age ekkana type gurinei guri comment goccho hoyong, hiyo jone ejo comment no goron. Jodi aro janibar age nani, dara age nani se ono no goron. Te ejok hone hi hoi. Ejo tumi jodi janibar so, osto poriskar hare hoi, mui je ejo hoi di parim. Ar jodi tumi already jodi hobor pedo oi, tomar ekkan hoi, mui homme oi tomar ekkan hub ekkan Buddho dhormo proti ekkan gyan age. Ar jara janibar san, tarayo comment guri paribak. 2 minute pore mui sale live off dim, jodi hono ekkan question no tole. Aro 1 minute, 1 minute pore mui live off jemoi. Gatha poriskar, osto poriskar dan siyan ekka gome bangi de da ekkune onek hobor no pan. Wait. Bhante, mui mone gorong aste aste ei sob dhormo dena hoite ekkana mui siyan age hom, Rajdeep Bhikkhu Raj, atto poriskar dan siyan ekka gome bangi de da ekkune onege hobor no pan. Okay. Bhante, iyan ekkan age, Bhante, ami mone gorong, mui mone gorong aste aste ei sob dhormo denagani ba udejani dile gom obo. Bhante, please explain about Sangha Dana. Sangha Dana mui ene hoi dung, aste aste dena mane enanyen, mui 1 ghonta dhuri hoda hongor do gai gai, te jo, anyway, mui sang Rajdeep Bhikkhu Rajdeep Bhante mui request mui iye gurdung. Ta osto poriskar mane olode siyot, sokkene do ikkine dokkin, hi honde, sujog subida no elo Buddho amolot. Te poille poille nahi bhante unor sokkene dayok dayika no elak, bana Buddhore maniye jara Buddho, mane Buddhor upodej sunibatte jara bhikkhu oyon doi, te sokkene habor subor mane sibor tibor no elo. Sokkene hi gottak bele, ui soba salot tangol hani ho, sokkene manuchunore puron doi no puron, jaran jaran no puron, atte, atte, otte, otte, okay. Otte otte na mui ejong, te mui din mane ebar se, mui basic jeni jani bangi dibar age mui seni mui iye guribar sem. Ei dhormo iyegani asole bekkunor janana usit. Ami dayok oi, bhante oi, Buddhist ijebe ami ei basic ei iyegani amattun janana usit. Te mui din mane ebar se mui ekkan hiju hiju kom mane topic ninei, jodi parong mor bhante somajje jara agon, jara ekkana bare tar mane lega sikkun ore jara onno Buddhist-unor somajor loi tara ekkan iye obo, experience age, se bhanteunore mui dagebar sem. Te Rajdeep bhante request mui ekkan aro puri dong sale. Enanye attuan osto poriskaro sokkene amolot bhanteunor hi oye, mora manuj berelegoi nahi mora manuchunore sokkene dhup habole berene bere manuchunore iyot ragane soba salot mane oi se cemetery sei pele dundoi. Te sei jagani pele dilegoi bhanteune jokkone jebak, karon se jaganit mora manuccho do hono se haboran malik oi no pare, karon mora mora, mora manuccho ibe ekke siyot hono hissu nei ar be. Jibe mora hiyegan olode sibe just useless. Hiyet senotte tarar mora manucchore bereye haboran hono haro jono odhikar nei, maligo nei, senotte bhanteune jeinei de siyani se mora manucchore hiyegan mane huge hagai, tara siyan gorom panit borene bore gorom gurine guri, tara sanitize gurine guri, siyan sibor banandoi rong gurine guri. Te se mora manuj sokkene nahi siyele handoi, nohole iye handoi, se amole sanye elo. Te ikkine olode se iyen puribej nei, hintu ei puribejchan hoito Tibet-ot age. Tibet-ot jiyen ami sky burial hoi, agajot jiyone garana ai, se agajot garana mane olode sokkene do sidu, mane Tibet-ot do sei idu dokken agun nei, gaj nei, te naturally tara sei moragunore ui sei sokun, je ami vulture hoi, se sokunore habannoi, sokunore tara sei, tara ek dokken natural mane iye oi, burial oi oi. Te sidu agajot, sky burial honne olode, tara sei pekkun agajottan, agajot mane siyen pek, pekkune handoi, sokunune handoi, se dhoronor elo. Te Buddho amolot do siyan. Te jai hok, ikke do se dhoronor iye nei ar. Puribej bodoli jeyegoi, songsar bohut unnoto oye, ikke technology age, te balokkani se dik dige ami din din nanan babotte technology, AI ho, artificial intelligence, tar por computer programming, robot, nanan babotte ami ekku mane din mane ei hiyane nanan babotte tara invent, abiskar gotton. Te jai hok, ikkine osto poriskar age hoi dim mui attuani, se poredi osto poriskar nilo ikkine ami Hindi jani agon nani, jadi thele, jani thele hi English Changma hoda dile bej gom obo mui mone gorong. Bhante, tomar dolo Hindi jani agon nani, jadi jani thele Hindi English Chakma hodaloi dile gom obo. चलो, आगे आने वाले दिन में मैं भी हिंदी में कुछ, मतलब, धर्म प्रचार करने के लिए कोशिश करूंगा, प्रवचन देने के लिए। सुशील चकमा का रिक्वेस्ट है कि मैं यहाँ पे कोई है या नहीं हिंदी में, मतलब, प्रवचन देने वाला। तो मैं हूँ सुशील चकमा जी, मैं ही खुद ही हिंदी में प्रवचन दे सकता हूँ, लेकिन इस पेज में सब लोग चकमा लोग हैं, इसलिए मैं चकमा से बात कर रहा हूँ। Anyway, te Sushil Chakma, te mui Hindi no hoi parim, hintu olode iyot ama besibak Changma agon do, te senotte mui Changma no hode hongotte. Te otto poriskar olode, poille olode mane siboran, mane sibor ekkan, dopadi siboran, ontorbachan, parot durigan, succhu, suc bodolabu, sagoniyan, te olode sabekko. Te arekkana mui tomare repeat guri dong. Attoan jinis olode osto poriskar olode, mane hi honne siboran. Sibor olode di babotte ekkan, ekkan double sibor, ekkan age single sibor, ekkan age single siboran, single mane ekkan sibor, double siboran ami jiyan dobasi hoi. Dobasi no dado ekkana. Se dobasiyan sokkene amolot Buddho amolot iyan bedsheet-o dokken use goron, blanket-o dokken use goron, se dhoronor blanket o nohole ekkan bojibatte ole siyan baj gurinei guri se ugure bojon, te se dobasiyani, dobasi siboran. Te Single siboran, dobaja siboran, ontor bachan. Single siboran ole jene sob somoi uron, dobaja siboran jiyan hanat barat bere than, ontor bachan tole, tole iyegan, tole jiyan pinon. Te aro olode parot, parot, siyan do parot duri noi hene, siyan koti bondo ne hone, koti bondo iyan je bele dokken guri jiyan age. Te seran olo single siboran, double siboran, dobaja siboran, ontor bachan, koti bondo niyan seran. Se poredi succhu, te such bodola ekku, te aro olode sagoniyan pani, pani jiyan bhante jokke jare jidu tara mane jagat jebak. Sagoniyan age, te olode sabekko, iyanore osto poriskar dan hoi. Te ikkine amattun buja poribo de, ei jinissani sokkene dan dunne, sokkene hono selai machine no elo, sokkene hono pani sagibatte ikkine je filter no elo. Te ikkine ami hi guri pari, jara jara gyani, jara jara proggaban, buddhi belo manuj, tara hi guribo ikkine osto poriskar dano loge loge as a culture, mane as, mane hi hobo, tradition ijebe ami, tradition ijebe ami ei osto poriskar dan dileyo aro out of box tomattun baba puribo dole, thik age, sokke do bhante oni mane succhoi habor sileyon. Ikkine ami hi loi? Selai machine loi habor silei. Te judi hi hon ekkan selai machine lagade oi, selai machine dan di pariba. Iyan osto poriskaro bidire obo. Te judi tumi sode oi pani sagoniyan dan done, tumi iyan ekkan mane gom pani hebatte tumi siyan filter ekko dan di pariba. Bana hiyongotte noi, onno je hono ekkan gorot tomar mone hotte bojore ek palla tomattun punyo guribar mone hoi, tomar adamot ekko mane gorib manuj age, se jagaganot dinei tara ekko pani filter hoi, je hono ekkan se dhoronor jinis di pariba. Te iyani amattun mane out of box, mane siyottun baba puribo. Te iyani, te arekkan Soma Chakma, umi request gocche de bhante, Sangha dana hare hoi, please explain Sangha dana. Umile hoi dung mui, Sangha dana mane olode tui, to monot ekkan sroddha jokke jagibo, bhante unore dagine dagi tui jokken ekkan to monot songho dan guribi. Songho dan mane olo siyong habana, sounds very simple. Siyong habana, sei siyong habade solat tui jedokkani daniye bostu dan dibare, siyani bekkani songho dan obo. Te Buddho amolot jokkene iye dai, dayokkuni dan dun, mane ekjonore di paribe songho dan, dijonore di paribe songho dan, siyan to mono uguri hoda. Te to mono uguri hoda mane olode enya ami songho dan dibar nahi tinan monanor tinan hotta, tinno moment. Ei tinuan moment mane pobitro oi pore. Ek olode pubba chetona, dui olode munchana chetona, tin olode apara chetona. Mane olode songho dan ami jokkene dibong, bego pulla monanot ekkan sroddha jagede, o monot ekkan chetona jagede olode mui ekkan dan dibar sangor. Mui dan dibar sangor. Siyan olode pubba chetona mane bego akkol chetonan. Munchana chetona mane olode jokkene bhante unore dan mane dagine dagi nijo gorot nole hiyongot jeinei jokke tumi dan degoi, hiyongot jokke siyong habor, sokkeneyo toma monan ekkubare sroddha, mane toma monan ekkubare mane pon, hono hissu hajor bijor no lobo chetona nei. Jokkene habor sokkene hintu munchana chetona mane tumi toma je samotto elo, tenga poja horoj gurinei guri, ja hiju lage seni horoj gurinei guri, monottun iri dinedi tumi dan dor. Siyanore munchana hoi, iri dena. Te apara chetona, jokkene bhante une jebakkoi, bhikkhu songho jokke toma gorot jebakkoi, nole tui hiyongot songho dan diye dokke gorot phiri ebe, to monan sokkeneyo mane poriskar, sokkeneyo monan tomar mane huji thai, tomar ekkan prosonno ekkan thai, to monot hono ekkan lobo chetona nei. Te siyani olode gom guri songho dan bile di pare. Te songho dan gotte solat umuli mui jiyan hoyong, songho dan mane very simple. Tumi bhante une dagiba, siyong habiba, siyan oi songho dan. Te bhante une hi lage no lage, hiyongot hi lage no lage, siyani dan dena, siyaniyo songho dan. Ekjonore di pare, dijonore di pare, pajjon, 10 jon daga porede, siyani honno ekkan niyom nei. Te tomar satto, mane tomar samotto jettoman age, se onusare dan dena. Hintu rinot purinei puri, loan lonei loi, manjottun udor lonei loi, senanye guri songho dan no de. Hette no de? Jokke tumi udor lonei loi songho dan diba, nohole dan guriba, sei dan denar pore sob somoy toma monanot thebode, "Ah, tengan hokke sujim, tengan hokke sujim, hokkene suji parim, hokkene suji parim, hakkene hakkene magi tomo monan ekkana santit no thai. Te senotte songho dan dena mane olode tomar samortho jettoman age sei onusare dan dinedi toma monan mane iyet thebade, huji thebade. Te aro iye, jodi aro hi hi manuj agonde hi, hiyongotte hiju ekkan dan dibak. Hiyongotte dan dena pore hoda hoda manuccho ekko iye, mane hum ekko dan dilo, nohole bajon hodora dan dilo. Hiyongot jeinei je aro bijire judi sai di, is, dan dunge hodora, bajon hodoran hudu, padigun hudu, se dhoronor judi togai diyo, nohole judi rag udede oi, sekkene songho dan oto je hono dan no oi. Opore chetona, oi dan dena pore monan hajor ole siyan dan, gome dale dan no oi de ai. Punyo peba, phol peba, hintu je dhoronor guri tumi dan do, se dhoronor guri phol peba de. Judi tomar ekkubare mono huji judi di pare de oi, tomar omohodo punyo obo. Je hono ekjonore tumi bana bhante unore, je hono ekjonore, toma babore, mare, gede hudumore, jare odo sat, jodi mane ekkubare hoj hoi pei moitri koruna loi jodi dan di paro de oi, ma baboreo je hono ekjonore, te dan denar poreyo toma monanot hono ekkan bajuk baja no thele, pujo paja no gorile, se mane tumi sroddha mone dan dur. Sekkene omohodo guri punyo oi. Te songho dan arekkan olode hi, songho dano jokkene diba, songhot hono dussil nei. Henanyin Bhogoban Buddho te aro Ogrosabok, Mahasrabok, tara jedokkani sil punyo elo, se sil o punyor darai oi jedokkani mane iye, se dussil ho, sil no pale iye bhante tale, tarare, tara hissu noi, tara sokke bari iye oi. Ekkan udahoron dide hi oi je sagorot jokkene peja hoja puribo, biret biret se whales, nohole oi se biret biret maj agonde, maj poja puji gele geyo jonomot mane sagorot puji no jai. Se sagorani hi gore, gai gai hulot pelai. Thik se dangeno guri songot bele, songo olo sob somoi pobitro, songo olo sob somoi iye. Te arekkan monot ragana, hare dile bej punyo ona oi, manye pijor gonne. Te siyan noi. Toma monan jiyanyin siyanyo punyo obode. Hodar de Buddho amolot ekko manuj elo, hiyongo mujungot thedo te, nitto sugor habidu. Sugor habe punyo guri no pare. Buddho mujungot thene teyo te honodin punyo guri no pare. Te aro hiju hiju manuj elak hajar hajar mile durot thene teyo Buddhore dega gora ecchon, tara dhormo sunyon. Te senette olode dhormo palana mane olode mane nijor hoda. Nijor judi mona sroddha guri di pale, dussil bhantere dileyo punyo obo, silban bhantere dileyo punyo obo. Nijor hoda, nijottun, nijo monan tumi hei dhoronor guri preparation goro. Te se dhoronor. Te anyway, je sat jone sadon bel, te mui tol off jem boi parapang ikkini. Te hono ekkan question jehetu manje no gotton, te senette mui live off jem boi. Hono jone do hono question no gotton ar. Te senette mui iyot mane broadcast en mane side guri dim ikke, thum guri dim ikkini. Tale arekbar nitto mui side guri ragendi mor ekkan hamona guri dong olode nanyin, jara jara edokkon song ei hodani sunyon, tomar osuk bisuk tele, ma babor osuk bisuk tele, gedi hudumor judi osuk bisuk tele, ei hodani sunile toma monot ekkan judi prosonnota sroddha jagile, se sroddha loi sroddha bole bekkuno tomar mongol ok, bekkun tomar baledi ok, mono aja thele se mono ajani punno ok, se porediyo aro tomattun ekkan kortobbo mane duty responsibility ekkan agede. Tumi ei hodani tomare jibe hoye, tomare jibe gom hoda hobo, sei manuccho, toba bhikkhu, toba je hono ekjonor ta uddeccho gurinei tomattun moitri di puribo. Hodar hoda ikkine mui tomare jehetu iyani sigei dongor, more tumi moitri di peba, more tumi hiju toma monottun hamona guri di puribo. Hodar hoda ecche ei bhantere otoba ei dayokkore otoba ei manucchore ami baledi hamona guri di. Ta ma bap thele, ta ma bappun sugi odok, gedi hudum thele, gedi hudum sugi odok. Tar je hono ekkan mono mane gom aja darai thele siyaniyo puron ok. Ei dhoronor guri mane exchange oi pore. Sokkene toma monot moitri jagegoi, aro tomare jibe hobo sibero ekkan mane moitri oi. Te jai hok, tumiyo more moitri do, muiyo tomare moitri dongor. Te ei dhoronor guri tumiyo gom theyo, te tumiyo hamona guri do muiyo gom tang para. Te bekkune gom theyo sale, baluddi jananei mui iyot thum gorongor.